wallahi ko taskagol miijo sa ndaari ɗum no wuli mo yiɗa wo subhanallah no wullito he ngulen ndin bani adama ko loɓu ɗum en tenata si jaŋinike ha jangol ngol si ɗuuɗi en sonjoto si wuli ha kadi en sonjoto ngulen ndin subhanallah tawa ɗum no wuli anda sa natay anda sa yaltay anda sa joɗoto anda sa immoto no wuli yo Allah subhanahu wa taala yo Allah dandu en e ngulendi jahannam ngulendi yiite ñande jango allahumma amin ya rabbi si tawi ko ngulendi aduna ɗo woni en tenata en wata en supportata ina andi hakkunde men e nangen ko kilométre jelu hakkunde men ɗo ko wonɗen ɗo e nangen no ɓuri 1 million kilométre 150 subhanallah 150 millions ji allahu akbar la ilaha illallah la ilaha illallah yo Allah faabo en tawale nangen ñande jango Allah subhanahu wa ta'ala jippinay nangen ha ka dow ko e ɗo ni subhanallah tawa ganima hino fata la ilaha illallah muhammadun rasulullah yo Allah faabo en yo Allah subhanahu wa ta'ala faabo en yo Allah danden e yiite ndaari hino wuli miijiti ñande nde annduɗa an tun ka qabru ma e jasa ɓe ukke nder ton ɓe ombita ɓe accite nder ton eppa ɗon kadi wulay ñande jango nangen kadi jippine eppa ɗon wulay subhanallah awa wakkiloɗen rewen Allah wakkiloɗen woɗɗitoɗen ko Allah subhanahu wa ta'ala harmini wakkiloɗen ɗaɓɓen jawdi tawa ko jawdi dagindi wakkiloɗen o aduna ɗo wallahi ɗum koko raɓɓiɗini aduna ɗaynayde ɗuɗuɓe ɗe anduno hande kadi ɓe ala ɗo ɗuɗuɓe a yiyayno hande kadi ala ɓe yi'ude ɗuɗuɓe a wonduno e maɓɓe hande kadi on wonda ɓe yahi ɓe leyga an le a tawyayɓe anda noon an ko honde tuma anda ko honto anda ko honno awa wakkiloɗen tuuɓen ruttoɗen ka Allah subhanahu wa ta'ala woɗɗitoɗen ko Allah harmini sonnajo on a yeyi sonnajo en nammi wata buumade ɓay hino wuli naam kono aroye ñalande ɓe buumete ɓe naadine e ngayka ɓe ombita ɓe accita nder ton si tawno subhanallah Allah yamirnoma saliɗa hande noon a hettay no wuli kono andi to ñande jango hino ɓuri wulde andi to yiite jahannam subhanallah a lumboye sirat a wakkilo buumoɗa fi Allah subhanahu wa ta'ala okke subhanallah battane moƴƴo fi Allah subhanahu wa ta'ala dande ka qabru fi Allah subhanahu wa ta'ala dande kadi ñande jango aw wakkilo rewa Allah wakkilo woɗɗitoɗa shirku wakkilo woɗɗitoɗa bakkatu bida wakkilo machallah jogitoɗa e qur'ana e sunna uddita qur'ana janga laabi jelu balɗe jelu lebbi jelu gila honde tuma wayirɗa udditude nde deftere ɗo qur'an alquran al karim subhanallah kon ɗum innoyta Allah programme ma aduna ɗa dogana aduna ko ɗo accata aduna ɓurɓe ma accuno ɗo aduna yahi ko marɗa o a yalti sa yalti a yehi ko a jeeya a wakkiloɗen rewgal lo aduna ɗo koko raɓɓiɗi ko ɗaynata ni subhanallah ñande wo noon hiɗen ɓattade mayde ñande wo hiɗen ɓattade qabru men ñande wo hiɗen ɓattade ñande jango awa ruttoɗen ka Allah musidɓe wallahi ruttoɗen ka Allah rewen Allah ko ɗum tagira ɗen rewen Allah sina ɗum tun hara en perdi ɗum noon ko ngulendi na hay fusni kono ngulendi qabru ngulendi ñande jango ngulendi ka yiite lette yiite yo Allah danden e yiite subhanallah yo Allah danden e yiite musidɓe julɓe a ruttoɗen ka Allah ko ɗum waɗa Allah subhanahu wa ta'ala daali ñande jango lette ɗen no muusi ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum inna zalzalata as-sa'ati shay'un 'azim inna zalzalata as-sa'ati shay'un 'azim yawma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin 'amma arda'at wa tad'u kullu dhati hamlin hamlaha وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد ñande jango no muusi no satti dargal si darike subhanallah hay sonnajo reedujo ɗon e ɗon jibinayi subhanallah aya yimɓe ɓe enne yarɓe beere ay ɗum no wuli no muusi yo Allah danden e yiite yo Allah danden e lette ñande jango amin ya rab